Hay otro. Vamos el horno. Está bien, boludo, tengo la bomba acá. Trato de meter la bomba ya cerca del costo, ¿no? Ya lo metimos adentro, está por el cinturón. ¿Están en el patio ya? Vamos a tratar de ganar, escúchame, pobre. Necesito ganar esa pared, así le meto las bombas dentro. Es una corrida que sube arriba. No, escuchame, la pared de aquella. ¿Allá? Sí. Metemos acá, metela ahí, lo quiero meter en la casa. ¿Lo de la ventana se fueron? Está bien, yo quiero meter la bomba allá. Oye, chequea la fecha de tanto. Queda uno, no se arriba. Hacé una cosa, Core. Escuchame, tratá de cubrirlo ahí, a esas ventanas cubrí. ¿Vos también? Sí. Darío, tratá de ganar la pared allá cruzado. ¿Sí? Hay que queda una otra vez. ¿Le llegas a dar? ¿Dónde está? Aquel caminando. Ese está vivo. Core, vení acá conmigo acá. Sí, sí, sí. Ya estamos nosotros ahí. Está contra la pared. Ojo con aquel, Estirador, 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 estirador. El sniper atrás. Estirador, estirador. Atrás, allá, allá. ¿Qué? ¿Cómo seguir de acá? ¿Eh? ¿Cómo seguir de acá? ¡Baja! ¡Baja! ¡Sale baja! ¿Trapo rojo tenés, Cobre? Trapo rojo. ¡Sale baja! ¿Le das? Vamos, ¿Qué pasó? ¿No prendió una ahí? ¡Nato! Estaban diciendo que no prendió una, ¿no? No sé, no tengo yo ese. Julia, ¿vos tenés radio? Sí. ¿Estaban diciendo que no prendió la otra? Sí. Mirá que está el tirador. Se acerca, se acerca, se acerca. ¡Baja!